Mando ya. Papá de Lucas. Francisco Delgado. Papá de Lucas. Francisco Delgado, el ganador de Gran Hermano. Lo tenemos acá, lo presentamos. Sí. Papá de Lucas. La foto, ahorita. Buenísimo. Papá de Lucas, ¿viste? La señora. ¿Ya se fue? Bueno, el señor que recién vino a sacarse una supuesta foto pensó que yo era Francisco Delgado. Pensó que yo era Francisco Delgado, el ganador de Gran Hermano, y me pidió una foto. Evidentemente no me jura nadie, no me conoce nadie y bueno, está bien. Le dice Luifa. Sí, adentro de la casa me dice Luifa. Nos vemos.